Il Signôr i fevelà a Mosè: Dîsju ai israelits: Cuant che un om, cence savê, al va cuintri di cualunche comandament dal Signôr, fasint ce che nol leve, se chel che al à pecjât al è il predi, che al à vude la consacrazion e che cussì al à metût in colpe ancje il popul, i ufrissarà al Signôr, pal pecjât che al à cometût, un manzut cence pecjis, a mût di sacrifici di espiazion. Al menarà il manzut denant dal Signôr, biel jentrant de tende de cunvigne. Al metarà lis mans sul cjâf dal manzut e lu sacrificarà denant dal Signôr. Il predi, che al à vude la consacrazion, al cjaparà il sanc dal manzut e lu puartarà dentri te tende de cunvigne. Al tocjarà il dêt al sanc e al fasarà siet sborfadis denant dal Signôr in face dal vêl dal santuari. Al bagnarà cul sanc i cuars dal altâr dai bonodôrs che brusin denant dal Signôr te tende de cunvigne. Al strucjarà ce che al vanze dal sanc sul socul dal altâr dai olocausts, che al è biel jentrant de tende de cunvigne. Po dopo, dal manzut dal sacrifici di espiazion, al tirarà vie dut il gras, il gras tor ator dai budiei, dut ce che al è parsore vie, i doi rognons cul lôr gras e cul gras tor ator dai ombui e dal fiât, che lu distacarà parsore dai rognons. Al fasarà come che si fâs pal manzut dal sacrifici di comunion e al brusarà dut sul altâr dai olocausts. Ma la piel dal manzut, la cjare e dut il cjâf, i budiei, lis talpis e la porcarie, ven a stâi dut il manzut, lu puartarà fûr dal campament, tun lûc mont, là che a butin lis cinisis, e lu brusarà sui lens, al varà di jessi brusât sul grum des cinisis. Se dute la assemblee di Israel e à pecjât cence savê, e la robe e je restade platade denant de comunitât, seben che a son lâts cuintri di un comandament dal Signôr, fasint ce che nol leve, e a son in stât di pecjât. Cuant che si vignarà a savê il pecjât che a àn fat, la assemblee e ufrissarà a mût di sacrifici di espiazion un manzut, un cjâf di besteam grant cence pecjis, e lu menarà denant de tende de cunvigne. I anzians de comunitât a metaran lis mans sul cjâf dal manzut e si lu sacrificarà denant dal Signôr. Il predi che al à vude la consacrazion al puartarà il sanc dal manzut dentri de tende de cunvigne. Al tocjarà il dêt al sanc e al fasarà siet sborfadis denant dal Signôr in face dal vêl. Al bagnarà cul sanc i cuars dal altâr che al è denant dal Signôr te tende de cunvigne e al strucjarà ce che al vanze dal sanc sul socul dal altâr dai olocausts, biel jentrant te tende de cunvigne. I tirarà vie dut il gras par brusâlu sul altâr. Al fasarà di chest manzut compagn di chel ufiert in sacrifici di espiazion, dut precîs e identic. Il predi al fasarà par lôr une funzion di espiazion e il pecjât al sarà perdonât. Po al puartarà il manzut fûr dal campament e lu brusarà come che al à brusât il prin. Al è un sacrifici di espiazion di assemblee. Se chel che al à pecjât al è un sorestant, che cence savê al è lât cuintri di un comandament dal Signôr so Diu, fasint une robe che no leve, cuant che al vignarà a cognossi il pecjât che al à fat, al puartarà come ufierte un bec mascjo cence pecjis. Al metarà lis mans sul cjâf dal bec e lu sacrificarà tal lûc che si sacrifichin i olocausts, denant dal Signôr. Al è un sacrifici di espiazion. Il predi al cjaparà sù cul dêt il sanc dal sacrifici di espiazion e al bagnarà i cuars dal altâr dal olocaust. Al strucjarà ce che al vanze dal sanc sul socul dal altâr dai olocausts. Po al brusarà sul altâr dut ce che al è gras, compagn dal gras dal sacrifici di comunion. Il predi il fasarà par lui une funzion di espiazion e il pecjât i sarà perdonât. Se chel che al à pecjât al è un dal popul, lant cence savê cuintri di un comandament dal Signôr e fasint une robe che no leve, cuant che al vignarà a cognossi il pecjât che al à fat, che al puarti come ufierte une cjavre mascje cence pecjis, pal perdon dal so pecjât. Al metarà la man sul cjâf de vitime e le sacrificarà tal lûc che si sacrifichin i olocausts. Il predi al cjaparà su cul dêt un sclip dal so sanc e al bagnarà i cuars dal altâr dai olocausts. Po al strucjarà ce che al vanze dal sanc sul socul dal altâr. Al tirarà vie dut il gras, come che si tire vie il gras dal sacrifici di comunion, e il predi lu brusarà sul altâr, bon odôr che i plâs al Signôr. Il predi al fasarà par lui une funzion di espiazion e il pecjât i sarà perdonât. Se al puarte une piore come ufierte di espiazion, al à di puartâ une mascje cence pecjis. Al metarà la man sul cjâf de vitime e le sacrificarà pal so pecjât tal lûc che si sacrifichin i olocausts. Il predi al cjaparà su cul dêt un sclip dal sanc de vitime di espiazion e al bagnarà i cuars dal altâr dai olocausts. Po al strucjarà ce che al vanze dal sanc sul socul dal altâr. Al tirarà vie dut il gras, come che si tire vie il gras de piore dal sacrifici di comunion, e il predi lu brusarà parsore des vitimis consumadis dal fûc in onôr dal Signôr. Il predi al fasarà par lui une funzion di espiazion e il pecjât che al à cometût i sarà perdonât.